Tihei mauri ora. Hoi mai te waka whakaurua kia aha tonu nei. Kia anga atu, kia tūtutu mai. Kia, kia titiro iho ai te awarere, kia titiro iho ai te awarere whakaatu. Kia noho whakaruruhau te marae o te waka Māori. Ki tōku whare whakaaro a koutou. Kia mau au te koroai o Ngāti Māti. Kia tū rangatira a Raukura mō ngā iwi o Kaitahuka waka o Kāti Māmoe. Ko Jane tōku matua, ko Jim tōku mama, ko Rick Nyhan tōku ingoa. Ka tū au i tēnei wā ki te kōrero ki a koutou katoa e pā ana ki tōku piana hiko papai rawa atu. Tino pai taku piana hiko mō ngā whakangahau. E 20 ngā rangi kei runga i taku piana hiko. Ko te mea pai ki ahau ko ngā rangi 71 me te 12. Ka pēhia te pātene, ka parau te rangi. Tino māmā tēnei, engari ka kī a taku pāpā, Turituri e tama! Tino pai taku piana hiko ki taku pāpā. I roto i tētahi pēne taku mātua, tērā pea ka haratau au i te parei piana hiko, ko au hoki te pēne. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā koutou katoa.